Mo pen ta song amen le, parno parno pon le, sita song pen le kevang kalilo. Mo pen ta itum non apor ahut abangke kadokave ta isi khei isi pu amen aso a-ok avi pen si chetonglo apot. Nelitum sitame pini Karbi pu a-ok avi dolang apotsi dak chetong dolo lahelo. Lam kethanai abangke. Si, kethan aling sita dak pini kachetong mei pen chenglo. Mei ahem pen kechenglo. Ini lama to, pulan ini. Alai, isi bang kena mana lo? Asik ini kecil lo. Oh. Neli dak kachetong kethe keding kedo-an, pipo phurun, klengdun klengsarpo pen kechenglok rong asar rusar, pen anparta bidi sore kangcho atum, khei nokbepo nokbepi, pen anparta aklim angpharta do, si kadokave aphan aphrangsi lam jaije aphrang nanglitum aphan ning aklong pen khei kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Tumi tumi dik penta nelitum ethe lam ningje ponlo, nelitum sitame isi kachesong angdeng dambom, seta isi hala kesong pen kedam kachesong angdeng lo. Lasi non isi angri donang angdon donang pusi non song pen keklem kachesong angdeng ke nelitum atumi hadak Phuloni alongsi ingtonkoklo. Dak isi angri along nangdodun nangji pusi. Si non pini dak itum ning chibi neng abang lahelo Karbi Anglong along isi atomon ke, kejap kemenei ining karongnei ke lahelo pini. Ilitum akhei apharman chesong nang pu ahut ilitum jong hele pu chipu chejong pusita non apor ahut abangke itum chetong pethekdetlo lahelo. Kemenei alam lahelo. Lapen, laso, lapen anpar akimi. Ala cake alongle, la cake order pilote la cake athak la isi ala er chot do ke di ho. Mesen la ke chubit pik ahormu do mati ho. Ba. Pine pupu laphan ho, cherry pune pupu hedi ho. Oh, laso ahormu. Mane, keme aphuthak an suse keme pu. Keme aphuthak an suse keme abang kopilo labangke KSA atum ta atumi ke chebam chomsi rat aphan chepaklanglo, netum ta angri isi angdon isi pu chepaklangdaklo. Di lahelo. Lasi non Karbi Anglong along abirta kemenei ke lahelo. Si donmarli atum lake mepik alamlo, non labangso kachesong ke lake ba isi asong aphan kali, hini asong aphan kali. Khei isi apharman si kachesong apot khei isi ke itum chingrum petheklo, lahelo. Lasi laso aning angthin si non ke ponbom nangkokpo. Lasi itum aphan komatne komatne methang methang asong pen lapu chivung kraikrai tahai. Methang methang a-leaders atum pu nangchivungdunrep tahai, seta itum kroikre ta ning. Ilitum ke non ke itum abang arlo kopi avi si kelilo, kopi avi si keli ma lasi mathachot nangpo itum. Laso kemang chunche tik plengple tik ke ilitum la mathathip nangpo. Kali pulotangte abatai batai kachesong ason kedamtang ason itum mepchok, mepchok, mepchok pu lasonsi dambompo lake. Mo ansi ke lake ingting kukhang jangpo lake. Lasi non ephongphong abangke ilitum lapuson apor keme kelong ahut ke lake irideng pen padamjui ke lake chokchelo lake. Neli pudagi, lapuson thot itum ining kachechor thek, lapuson atomo nangkejap ke mo non phit komantu to nangkele thuji ne lake chipu thekthe lake. Chipu thekthelo lake. Bang ipupu lake once in a blue moon pu. Lake non itum akai isi di, non inut akai ke ningkan 60, 70. Laso akai ahut ephong vet ne batai hini vet ne kevang la chipu thekthe. Lasi non aso atomon itum arideng vanglo, la non ilitum arideng pen la padamdetdet nangpo, la ot thip chikip thip nangpo. Lahelo. Non kenangsot abangke. Lapen laso a-PGR, VGR alongle along ahokpet aron alam chethandamlo pulotangte dak ke pini keche kebe atum le dak pen kethurchot nangji kali si. Ahokpet aron ateng pulotangte ilitum Karbi Karbak po atum, inglong arat atum ta hala dak ke hem kachokimji, sai kachotikiji aron amatsi ave. Ahokpet ke. La PGR, VGR pu alongle along ke. Seta non ke ilitum ke chokim longlelo, longlelo. Ha Hong pen kevang atum si nangkimthulang. Ha Bihar pen kevang atum si nangkimthulang. Chaklo kechokche kethenei adim abangke. Anpar ke non langdamlo pulotangte ha kekim kechengsi. Pini penap kimlo pulotangte penapdik alom si dak ke katharli kecheng pining ahokpet ke. Aron ateng ke. Ne order si kipitang do. Order si kipitang do lake. Pini penap kekimlo pulotangte penapdik pen ke dak ke eviction mate katharle asai ke dengphit nangji apotlo. Seta itum ke pangkreve. Mo komatne areng sose tik ke, komatne thilot le tik ke ahoi alam nangningjese. Komatne a Sumila Ronghangpi itum di, itum angbong pen bang cholangremdet, methor dut pesek lun abang kesek itum aphan nangpaklangdet ansi itum school kangpudam. Komatne thi nanglang, komatne pho nanglang, komatne amek do nanglang, komatne avi bu nanglang. La-ansi eson bak angdeng klemji. Lasi non ke punon punon ta itum emek phranglo. Lapen ingkoi arni ke chingvai nang pusi pulo. Lasi dak ining kachibi nangji abang don marli atum, non apor ke ilitum chepangthek peme nangji. Chepangthek peme nangji labangso kachingvai along. Komatsi aphi kachirui ma latum ke khei aphan karjap unji atum kalilo. La pangthek dak nangji non aphong ke. Oh. Khorsing Teron ke hai ningje ver titi. Ilitum akhei atum ke emethang ahutur aphan chepangthek thekthe atum ke. Ephong nangchobaidet ta ko ning thelemdet thelemdet lason mandet titi. Itum asongja aphan. Lasi penap arni ke itum aphan komat ma karjap haihe. Hala aphan ke itum pangthek peme nangji lapen mo non phit ke nangparjap pi longledet nangji. Ilitum aphan nangparjap longledet nangji. Lasi kadokave ta penap ke Diphu rongsopi along dopet nangji. Ilitum kejapon atum aphan dopet nangji. Lapen kachingvai along angthek kememe keklangklelo. Abirta keheno inung along nangkelelo pulotangte kachesong ke chengphet nangpo. Chengphet nangpo. Lapen haladak armu chipe-ongdun nangji ilitum. Armu chipe-ongdun nangji pu athe abang lapulo, Diphu rongsopi along itum chingrumdun nangji. Haladak chingrum huplo pulotangte athe keleji abang lahelo, itum ase angtong le ke di. Laso ardi pen, laso atir pen hala kachingvai along kejapon atum ta rat aphan aning kepe-oiji aphan ke matha deri atum ta. Jongsi itum hadak arjap thip pulotangte. Lasi kadokave ta penap apor chipi nang. Haladak Diphu rongsopi along itum arjap thip nang. Lapen kachingvai atum sitame rat do, rat neng hong phrong pu abang aning arlo pachibi pon nangji kachingvai ahut. Lake kenangsot lo ilitum. Kali pulotangte jongsi itum hadak ardi chipidunde pulotangte kachingvai pa-oipoi tahai. Lasi ilitum anuttin, abangphutin, abangphitin ta penap ke arpu dolo, halaso kachingvai aklam along ilitum hadak dodun vek nangji, lapen ardi abang ke itum chipidun vek nangji lake. Akenangsot lo. Kadokave ta arpulo. Kadokave ta arpulo. Penap abang ke itum pathe thai avelo. Neson dokok lapu dokok abang itum pathe thai avelo lake. Athema pathelo pulotangte mo non aphi ke lake emethang si kachipilulo lake. Penap ason son kapathe ke lake emethang si kachipilulo. Athema mo arnisi ke lake kevir atovar si chonghongkoklo ke lake. Lahelo. Kalanglo, kalanglo. Ilitum si kangthur ke ante di. Oh, kalanglo. Lapu-an hadak kedo abangphu dak, don 200 sose dak. Lapu-an armu ke-ong 10,000 sose laso PGR, VGR along lelong. Haladak sorkar pen atovar kipi, schemes kipi, voreng avarsai kipi, hithi kulat ta non ke ingchok longlo. Hithi kulat nanglitum pangbaro pulotangte la Kopili alangroi doji ho. Kopili alangroi doji, adolong doji. Pu arvi are dak nanglitum hadak pangbar non. Aphrang ke hithi kulat ke halapu ilitum ke-ong anatthusi hithi kulat ke kangcho. Non abang ke pusi nangcho bonaklo. Kalang, oh. Bang arlu bomlo, ingtui bomlo. Ahem arit anta abang ke la cement arlong sangti ingchin pen kekim ahem dang chan bomlo, do bomlo. Longle ta kemeso kali. Paklam jokplot. Achiri pharo pharo nok katiki, achiri pharo pharo dak gehu katiki. Dak pensi bang chingthur bomlo. Chingthur bomlo. Ilitum abang ke cholang phrong. Ahokpet ke sangplot kipi avo mekeng nangkangthok puke lahelo. Ilitum si apathe ke ante. Pini dak itum Pawan Kumar kehai aphan itum pulo dak go back pulo. Kita kedamtang arni neli pini nanglitum lam nanglindun peme thu, neli kopine asong party lam neli kipudam kali. Neli khei pu alam si kipudam. Non pini dak itum Pawan Kumar aphan dak go back pu ot krailo. Seta kedamtang arni Pawan Kumar aphan komatlo karchakdun ke ante? Itum methang a-ok avi itum si karchakdun. Emethang amonit itum. Kechokche ke emethang ado. Non pini arni anta emethang amonit atum karchakdun atum dobomlang. Si don atum rap atum kachesong along ke emethang ahotur aphan ta kachepangthek pon akenangsot. Mahatma Gandhi India aphan swadhin kehang ahut, det longri kachepejok ahut, areng kelok atum aphan kephlung ahut, laso kachesong ahut ta Bharat adet aso amat, India aso apok-et apok-et atum si lapu itum akachesong aphuthak halapu areng kelok British asor aphan birta piji latum si. Son, son, son po pephoset. Son helo. Lasi non ephrang itum chepangthek nangji. Khei aphan komatsi karkan, khei aphan komatsi ahotur kemanlo, lata chepangthek ponthek nangji ilitum. Akenangsot lo lake. Kali pulotangte itum aphan nangpangdukdun, la ebang arit pi nangkebengdun atum ke lake dovekji lake, dobombo lake. Jongsi itum pangthek ponpe, aho-or pidun rong pulotangte. Si non neli lam kaningje athe padingdelo, non pini arni ilitum ereng keso adim konat nat nat ma neli laso alam neli longni longthom jongdak jongdak ingtung. Oh, jongdak tame sir. Dak non lam kelam phong kedo. Non lam kelam phong kedo ke lake Phelangpi Kheroni pusi pulo, nelitum ahavar lo. Oh. Ladak aphrang sitame KSA atum Karbi Anglong kangkir ahut, laso Phelangpi la tovar akok along lo, Chariali along lo. Hithi kulat kangkir damji pulo, KSA atum aphan kechok kethek lapen a-bike ta thengpi lamlamdet. Laso adim amat lo. Non laso adim le thotsi non puthot KSA atum aphan dak agari motor thengpi dak dak detlo, areng pesolo. Dak elong lo. Lapen vangthupo dak havar kehar adung Samuguri pulong. Ladak ta 2016 aningkan Karbi Anglong kangkir pulo, UKSA along Terang asangho aphan daksi kechok ketheng, kechok ketheng. Police atum jongsi ledunde pulotangte apran si ke-enthupo. Dak lo Samuguri havar kehar adung. Lapen Chuherjong Lameklang dak Sukhanjan along hithi kulat kedoji aphan a-license, license alo doma avema pu kiri katarlip dam ahut, Karbi officer Terang asangho aphan dak ta chok thenglo, ta avi pabul, avi pabusenlo. Theklong hurlo kedi? Theklong hurlo. Neli longthom adim jong-etlo. Ilitum ereng kesotang adim longthom jong-etlo. La longthom ereng kesotang adim along laso angbong, la longthom adim along kacheton, la longthom adim along kachingbar kacheton kopilo? A-similarities, la longthom along kachingbar kacheton kopilo? Kachingbar ke lahelo, Phelangpi havar kehar adung Samuguri lapen Sukhanjan along ke bang aphai ong munak. Athe ke isivet, bang aphai ong munak apotsi itum aphan nanglangrok. Lasi lake pirthe along ke hedi, pirthe along ke lake aron lo. Pirthe aron pulo lake natural pu alam lo lake. Pirthe aron lo. Aphai ke-ong atum ke aphai jumhek aphan ke lake langrop ke lake dovekpo lake. Ok lo sir lake. Dovekpo. Non dak itum bang 556 amonit dolo. Bang 556 amonit arjapak pulotangte komane pu inutvet amonit helele otdong sita atum pherere lo lake. Ibolo inutvet ke ante. Inutvet ke la. Phere dordelo. Lasi laso a-Phelangpi, laso dak a-Samuguri havar kehar, laso a-Sukhanjan along ke itum aphai jumhek apotsi elangplotlo lake. Simple pu he, joike pen lo lake. Kopi apotlo pu itum charju thai avelo, simple joike lo lake. Aphai jumhek pulo itum. Si English atum ta pulo, la majority pu atum ongdung atum ke hala minority atum aphan ke kachenek kaholo ke lake kaita dolo lake. Laso apotsi ha India adet nangkekim ahut ta itum a-Karbi Anglong aphan ta nangkeraikom-i athe ke lahelo. Laso a-Karbi Karbak aso atum, laso inglong arat atum ke aphai jersovet atum ke ong-e. Latum aphan raikom vetve. Latum aphan bor vetve pulotangte latum aphan ke mo arnisi hala akhai kechan atum ke latum aphan ke chenekdetpo pu chinilor apotsi itum aphan nangborvet. Laso nangkeborvet aron ke itumsi kache-ot thekthelo, don atum, rap atum, po atum, arnam atum. Itumsi kache-ot thekthelo lake. Non pini lapu-an alongle keme adim itum chepekdet. Don 2000 aphan pedothip, bang 10,000 sose amonit aphan dak pedothip. Non abang ke dak ehem achatai along masi ereng solo. Tripura, Tripura, Tripura pen itum, Tripura asonthot kevir itum phodun rokpo, ledun rokpo pu itum ajir kiding pen kaningje pini arni an ke itum jo chetheklonglo. Tripura along ta amethang adet along masi hemprek kachehang di latum ta armu kachejeng ahut si haladak ta Tripura along a-Bongali atum latum ta helmet otan otan si aphu si kethengdun. Kachonghu pole areng aso ta kali, komatne aphan ingtonser pole areng aso ta kali, amethang adet along ta hemprek kachehang apotsi areng aso thu. Ipotlo, halatum ong munak apotlo, langplotlo. Si don atum rap atum itum aphai kachipe-ong munakji aphan ke lake akenangsot. Lasi to, pini det kachepejokji aphan ke dak pen tharle plutlo. Dak pen tharle thailo pulotangte det kejoklo puke kalilang. Angdeng dolang. Puvoiphit sita dak pen chengnang. Di. Hei longri kachepejokji aphan ke keklem nangji angdeng dolang. Hini kethom angdeng dolang. Puvoiphit sita pini Karbi Anglong arat atum kachekroi sar, kachedon sar, party kedo-an, song kedo-an, hamphang, lo charli, jutang, lammet pen kechenglok itum dhormo kaprek kaprek do-an same kachedon sar ke non ethelo. Ethe avelo itum kachedon sar ke laso PGR, VGR along pen laso akeche atum aphan tharle nangji puke chedon sarlo apot to dak le pangcheng nang, lahelo neli puji ke. Dak le pangcheng nang. Pini jok ta inut nat ta kham ke bang avedetlo ke di. Karbi Anglong arlo komatlo dak pen eviction klem nangjipo niji ser bang do ke. Jok ta avelo. Ante lake rat ase angtonglo ke di. Rat ase angtonglo pini Karbi Anglong atok ano kedo-an. Kebi kethi kethe keding heme jangre tekok tiki. Rong asar rup asar do-an. Klengdun klengsarpo kedo-an pipo phurun. Kedo-an seta la ethe ke chekroi sarlo apot to hala kaprek ke kapreklo, itum chingki ponbom chethan ponbom nang seta non kopima kachekroi sar kachedon sar elam ede eklai vet la PGR VGR alongle along pen tharle nangji pu apot dak pen le chengphut nang lapen la pachun vek nang. Lahelo. Lapen jongsi lale kechunlo pulotangte mo ansi itum chechiniji, lale kechunlo pulotangte ilitum ining theklong si doji, confidence pu he. Hala kaprek kaprek ta itum klem unpo pu ining the dopo itum. Anpar ke itum klem unpo. Seta jongsi itum la pachun thekthe pulotangte ining kebi nangchengrongpo. Ining birongpo. Akaprek ta itum klem un-elo bo pu itum matharongpo lake. Anke itum ining kebi doubt pu hedi, ining kebi le kedolo pulotangte kengkam ke anpar ke chejor thek pame melo lake. Chejor jor, chejor jeje pu lake. Apotsi kopima pini Karbi Anglong rat det kachekroi sar kachedon sar kemang la pachun vek nang, anlote itum ephrang ta keklem ason anta itum pachun un vekpo lake. Lahelo. Si non neli kiripji abang ke, penap akenangsot alam apot, penap niphai ingkoi Karbi Anglong Phelangpi along pen PGR, VGR alongle along pen keche atum aphan tharle nangji pu kemang aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir along, song along asongja atum aphan, hamphang asong, asong along asongja atum aphan, kethe kere atum aphan chingvai nang pusi hanglo apot, pachingvaidun nang, birta keme aphan chonghong nang, seta birta kehenolo pulotangte chesongdun nang, lahelo neli pajutlo, kardom. PGR, VGR le. No eviction, PGR, VGR le. No eviction, PGR, VGR le. Bihari, go back. Go back, go back. Bihari, go back. Go back, go back. Bihari, go back. Go back, go back. Pawan Kumar murdabad. Murdabad, murdabad. Pawan Kumar, go back. Go back, go back. Pawan Kumar, go back. Go back, go back. RNSS, go back. Go back, go back. RNSS, go back. Go back, go back. RNSS, go back. Go back, go back. Karbi unity long live. Long live, long live. Karbi unity long live. Long live, long live. Karbi unity long live. Long live, long live. Phai kachesong pangtang nang ma?